mənim müştərim. Həmişə bunlar qızlara yerlər, ya salmon. Özə mən gəldim, bunlar mən mahi görürüm. Sənin məsələn bunlar deyəm ya da, mərvərişdən çıxın körə də. Özə Allah'a and olsun. Balık vermişim. Ben de burada hiçbirisi yiyemem. Burada yine burası. Sen de pek olur, defteri yoğun anlattı okursan. Pek olur. Ben de alın zengi bir zaman sahip edelim. Kuna siyemize. Baş ol. Hesap diyor. Bakalım ne şeyden ama ben kona. Baş şuru konmam mı ya? Ama kurt dikir var bir adam. Sen kaçın ne var? Hadi. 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 Ben nemیدونم ویروس کشیدیم گفت ویروس به من اعلام کردن که تو برو فردا بارتو میکشیم بالا پایینشو میگیم گفت ولی فردوس کارش من بالا نمیدونم فردوس از بارم کشیدم کسری نداشتم من وزن کامل Alamam ben bazı bilmem yana begem kesildi. Gelip gelende bir de iradı var. Mesela yiyemedi ben ezber bulacağım kiram. Buranan dur. Ben bilmem sahip rafı var. Ütümen iki tümen değil. Bir de güzel yarı 6 milyon balığa pul verir. Yaktı değil. Ben bileydim.